Ассаламу алейкум. Кешнийн кертахь ду вай. ХӀинца цхьа интересный каш гойтур ду шуна. Короче, хӀокхахь барз болуш бу дуьйна. ХӀокхахь, хӀо юккъахь, чурт гуш ду шуна. ХӀинца Ӏа дӀадаьлла вайн дегги гӀаш, охьаэгна, хӀара дитта. Ӏай, бӀаьсте бахаш вара, гӀа тесна хӀара дитта. Самое интересное хӀун ду? И стол хьала а волий, и юха, и чурт, хӀара каш мардула санна охьа а доьдий, хӀокху гуш ду шуна, полный рост укутать дина дитта вай. ХӀара каш хӀокху чохь, хӀокху дӀавоьллинарг. Мелоте хьажа. Гаца гохка. Иштта. Дала мукъ лахь, Дала декъала вина стаг ву кху. Дала гечдойла хьуна, кертахь дӀа мел веллачунна. Иштта гойтур ду кху. Ӏай чӀогӀа, аьлча аьхка. ЧӀогӀа цхьа прохладно хир йолуш. Чоь ю хӀара чоь.